Ada orang yang dia tidak percaya akan kematian ni. Dicubalah dimandikan, dikapankan dan diletak, dimasukkan di dalam ni. Baru saja tak sampai seminit dia tutup, dah menjerit di luar. Gitu. Ya. Penyebaran Islam di Malaysia tidak terlepas dari peran penting ulama-ulama Indonesia. Tidak hanya bukti, banyak hal-hal di luar nalar yang dilakukan ulama-ulama ini sehingga banyak pengunjung yang datang tidak hanya dalam negeri, bahkan sampai mancanegara. Seperti apa ceritanya? Selengkapnya di Secret Story. Alhamdulillah sekarang saya berada di salah satu komplek masjid yang dibangun pada era dakwah Syekh Muhammad Nur Khalidi, ulama asal Minang yang berjuang berdakwah di tanah Melayu ini. Dan almarhum adalah salah satu dari 7 wali tanah Melayu. Salah satu ulama Indonesia yang turut menyebarkan Islam di Malaysia adalah Syekh Muhammad Nur Al-Khalidi atau yang lebih dikenal Syekh Muhammad Nur. Beliau lahir sekitar pertengahan abad ke-19 di Penyambongan, Tanah Mandahiling, Sumatera Utara. Ketika muda, beliau menuntut ilmu agama dengan orang-orang alim di sekitar kampungnya. Kemudian melanjutkan menuntut ilmu ke Mekah hingga ke Mesir. Setelah selesai menuntut ilmu di sana, beliau kembali ke tanah airnya. Namun saat itu ramai rakyat Mandahiling berhijrah merantau ke tanah Melayu. Hingga akhirnya Syekh Muhammad Nur sekeluarga ikut merantau ke Selangor dan tinggal di kawasan Gombak atau lebih tepatnya sekarang terkenal dengan nama Kampung Sungai Cincin. Yang menjadi daya tarik pengunjung datang ke kampung ini adalah karena Syekh Muhammad Nur mengubah kampung ini menjadi sebuah perkampungan ilmu yang terkenal sekitar tahun 1894 hingga 1919. Tidak hanya itu, beliau juga membina masjid seiring dengan pembukaan kampung dan membangun sekolah agama yang bukan saja menekankan soal-soal ilmu, tetapi juga tarbiyah rohaniah. Karena itulah, kampung ini terkenal di Tanah Melayu sebagai salah satu pusat pengajian Islam, di mana penuntut ilmunya datang dari seluruh penjuru negeri, bukan hanya dari Tanah Melayu, melainkan dari luar negara termasuk Indonesia. Lalu, kenapa kampung ini dinamai Kampung Sungai Cincin? Gus Hans dan Kiai Zaki menemui penjaga makam untuk mencari tahu jawabannya. Dari cerita-cerita dari orang-orang tua dulu, sebelum ni kampung ni ada 2 sepasang pengantin yang menjarah di sini, mandi di sungai, kehilangan cincin kahwinannya. Jadi Tuan Syekh Muhammad Nur ni ya orang yang alim, wara. Dia juga ada khadam-khadam juga lah dulu. Jadi mungkin disuruhnya khadamnya mencari cincin tu berjumpa. Jumpa cincin tu. Ada karomahnya. Ada karomahnya. Di situlah ambil sempurna tu dinamakan Kampung Sungai Cincin. Kampung Sungai Cincin. Iya. Ya pemirsa, ternyata begitulah Allah memberikan kemuliaan kepada orang yang berilmu lebih tinggi dan dengan karomah yang diberikan Allah, beliau bisa membantu banyak orang, salah satunya dengan membantu menemukan cincin sehingga kampung ini diberi nama Kampung Sungai Cincin. Makam untuk mengingat kematian yang dibuat Syekh Muhammad Nur masih ada sampai sekarang. Saat mengelola Masjid Sungai Cincin, sekitar tahun 1894, beliau membuat lubang sedalam kira-kira 2 meter yang hanya seluas 2,16 meter persegi. Liang lahat ini dibuat dengan tujuan agar menyadarkan orang tentang kematian. Sebenarnya ini replika ni untuk orang-orang yang belajar tarikat. Jadi kira untuk ujian terakhir lah kiranya. Ada orang yang dia tidak percaya akan kematian ni. Dicubalah dimandikan, dikapankan dan diletak, dimasukkan di dalam ni. Bila sudah ditutup, baru saja tak sampai seminit dia tutup, dah menjerit di luar. Gitu.
Dan setelah itu dia berubah ya? dia berubah jadi orang yang baiklah. Selain hal tersebut, beliau juga mempunyai banyak aroma, salah satunya ketika beliau memadamkan kebakaran di Mekah dari jauh. Kaabah terbakar tu Tuan Syekh Muhammad Noor dapat khabaran lah yang Mekah terbakar. Lantas dia terus memanggil anak-anak muridnya pergi ke tebing sungai dengan gayung-gayung dan terus menyiram ke seberang sungai. Jadi dengan ceritanya ada orang yang di Mekah nampak Tuan Syekh Muhammad Noor sedang memadamkan Kaabah. Syekh Muhammad Noor menggunakan tarikat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah dalam metode pengajarannya. Apa itu tarikat Naqsyabandiyah? Tarikat sebenarnya merupakan inti pelajaran ilmu tasawuf. Dengan ilmu tasawuf, seseorang dapat menyucikan diri dari segala akhlak keji dan menggantikannya dengan akhlak terpuji. Tarikat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah berhulu pada diri Nabi Muhammad SAW melalui Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, khalifah pertama yang juga salah seorang sahabat Nabi Muhammad SAW yang dikenal karena kesahajaannya. Tarikat Naqsyabandiyah ini merupakan salah satu tarikat yang paling luas penyebarannya. Tahu saya Tuan Syekh ini dia mengamalkan tarikat. Tarikat Naqsyabandi. Naqsyabandi. Belajar agama itu Al-Quran. Lepas itu hadis, semua apa ilmu fiqh, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Itulah peran Syekh Muhammad Noor dalam keikutsertaannya menyebarkan Islam di tanah Melayu. Beliau kembali ke rahmatullah ketika berusia 58 tahun, sekitar tahun 1932. Beliau meninggalkan begitu banyak pengikut setia dan meninggalkan begitu banyak jasa terhadap perkembangan Islam di negara ini.